Esei no ta e tema. Pakiko e no ta e tema? Pasobra wak e otro schoolbesturennan. E otro schoolbesturennan no tin problema ku limpiesa di skol. E otro schoolbesturennan, e werksternan ta funshonando konforme e supsidio ku nan ta risibí. E úniko unda tin problema ta na Skoba, pasobra Skoba a krea e problema dor di violá lei. Anto hues a duna su sentensia al respekto. I p'esei ta hopi tristo ora ku e mayoria den parlamento ta bin ku moshonnan ku ta falta rèspèt pa e desishon di hues. Hues a bisa klaramente ku SCOA a violá lei i ora bo kibra lei e úniko solushon ta ku mester respetá lei. No tin otro solushon. I si nos analisá loke Prome Minister a trese dilanti ayera den Parlamento, el a gaña Parlamento. I ora ku un Prome Minister òf kualke minister gaña Parlamento na Hulanda, esei yama politieke doodzonde. Bo tin ku bai kas, pasobra esei no ta aseptabel. I pakiko ayera nos Prome Minister a gaña Parlamento atrobe? El a bisa ku su karta di 23 sèptèmber, dos dia promé ku elekshon, tawata pa skapa trabou di e wèrksternan. Esaki ta un mentira, pasobra kiko e karta ei ta bisa? E karta ta bisa ku e wèrksternan mester tuma nan retiro di skola pa nan bai wòrdu tumá en dienst den gobièrnu komo ámtenar na Bureau Traimerdia, anto for di einan wòrdu ter beschikking gesteld di SCOA. Nos Prome Minister a elaborá ekstensamente den e reunion ku el a firma un akuerdo ku Hulanda i a presentá e plan di baha gasto di personal ku no ta tuma funshonarionan públiko nobo en dienst riba e nivel ei. El a splika tur kon kon ta bai baha e kantidat di personal di gobièrnu. Anto, dos dia promé ku elekshon aña pasá, bo ta firma ku e wèrksternan tin ku tuma nan retiro di skola pa bai drenta den dienst di gobièrnu komo ámtenar. Anto, bo mes a firma, bo tabata sa ku bo a firma ku bo no por tuma nan en dienst komo ámtenar. Ke men kiko esaki ta bisa bo ku el a tuma e wèrksternan hasi? Pasobra e tabata sa ku e no por tuma nan en dienst komo ámtenar. Anto asta firma pa bisa nan bai tuma boso retiro di skola. Anto ayera ta bin bisa ku el a bini, el a firma e karta ei pasobra e tabata kia pa nan wòrdu retirá. Anto bo mei a firma ku nan mester wòrdu retirá di skola pa nan drenta en dienst komo ámtenar. Esei ta gañamentu. El a hasié dos dia promé ku elekshon pa gana voto. Esei tabata e úniko motibu. E otro esenario ku tabata tin den loke el a firma, e esenario ta bisa ku e wèrksternan e ora ei lo wòrdu pagá konforme salaris-supsidie, gelijkgesteld aan ambtenaar, den SCOA. Anto esei hues a bisa ku no por, esei ta kontra lei. Si bo ke hasi bai kambia e lei promé. Ke men el a firma algu i e ta hurista e sa ku hues a dikta sentensia ku esei no por. Anto tòg bo ta engañá, krea ekspektativa falso serka e wèrksternan. I bo ta bin parlamento, bin gaña parlamento ku abo kier a skapa e trabou di e wèksternan. Ate bo ta sinta akinan. Ate SCOA ta menasá atrobe di bisa di kita e wèksternan.